Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo ganze imitima yanyu. Ndabifurije indwi nziza y'umugisha dutangiye uyu munsi, izababera indwi y'amahirwe, indwi yo kuroranirwa, muzobona ibyiza mu banyu no mu vyanyu. Mwami Yesu azobaheze gukorera muri excellence, muzokorere munsi y'ijuru ryuguruye. Yesu Kristo abaheze umugisha mwinshi cyane. Ijambo ry'uyu munsi, ndakwifuriza muri ino ndwi Umwami Yesu agutwenze. Haleluya! Dufite Imana izi gutwenza. Ubwo rero reka dusangire ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Zaburi. Dutangire kuri Zaburi 120, 137, dutangire ku murongo wa mbere. Haravuga ngo: "Ku nzuzi z'i Babuloni niho niho twahora twicara mbere, tugaturika tukarira twibutse Isiyoni." Abo bantu n'igihe Abisiraheli bari baranyaganye, bari mu bunyage, baragiye i Babiloni. Hano rero iyi zaburi baravuga ngo: "Ku nzuzi z'i Babuloni niho twahora twicara mbere, tugaturika tukarira twibutse Isiyoni." Haleluya! "Ku biti byaho niho twari tumanitse inanga zacu, ku biti byaho niho twari twarafashe ibicurangisho byacu byo guhimbaza Imana, turabifata turabimanika ku biti byaho. Kuko abatwambukanye ari inyagano batugomba ko indirimbo aho hantu." Abari baratujanye turi inyagano bakeza badushakaho ngo turirimba turi aho hantu uko tumeze, icyo badushakaho. "Abatugaraguza agati batugomba ko akanyamuneza, bati: 'Nimuturirimbire ku ndirimbo z'Isiyoni.'" Bakababwira ngo: "Nimuturirimbire indirimbo z'Isiyoni." Barya abantu bari barambukanywe ari inyagano, ba bandi bare barabajanye, ngo bakababwira ngo: "Nimuturirimbire." Abandi bakabavuga ngo: "Se tworirimba gute? Tworirimbira Uwiteka gute? Tworirimbira Uhoraho Imana yacu gute tumeze gutya?" Bene data, hari igihe umuntu ashobora kubamwo akumva atoririmba, ariko reka ndakwifurize Umwami Yesu aguhe kuririmba. Ariko naho byari bimeze gutya, ndaza kubasomera ahantu baririmbye. Haleluya! No muri iyo situation urimo, ntukareke kuririmbira Umwami, ntukareke gushima Umwami, ntukareke gushima Umwami wawe. Umviriza rero mwene bavuze hano, umurongo wa kane: "Mbega tworirimbira dute indirimbo y'Uhoraho turi mu mahanga?" Tumeze gutya, tworirimbira Imana tumeze gutya, bimeze gute? Umurongo wa gatanu: "Yerusalemu we, niwakwibagira n'ukuboko kwanje kw'iburyo nikwibagire gukora." Rero zaburi y'126 rero, Imana ibakoreye igitangaza. Iri rero iyi zaburi niyo nshaka kuvuga nyuma yo kuvuga ngo tworirimbira Uwiteka tumeze gute, inanga zacu twarazimanitse. Nyuma y'ibyo byose, Umwami Imana abakoreye igitangaza. Icyo gitangaza rero nicyo ndakwifuriza nawe muri ino yinga twatangiye. Haleluya! Iki gitangaza nicyo kwifuriza. Umviriza rero igice cya 126, dutangire ku murongo wa mbere. Haravuga ngo: "Hamwe Uhoraho yagarukana Abisiyoni bari barambukanye ari nyagano, twari tumeze nk'abariko bararota." Ba bandi bari baramanitse inanga zabo, ba bandi batariko bararirimba, ba bandi bari bameze ngo twari tumeze nk'abariko bararota. Hari igihe Imana ikora igitangaza ukibaza ngo ndarota, uyu ni jewe byabayeho? Haleluya! Twari tumeze nk'abariko bararota. Hari igihe Imana ikora igitangaza ukibaza: "Mana, ndiko ndarota? Byambaye ko ibi byashitse?" Umwami Yesu agukora igitangaza. Reka nkwifurize igitangaza. Twari tumeze nk'abariko bararota igihe twavuye i Babiloni, igihe twatashe turiko turahimbaza, twari tumeze nk'abariko bararota. Umurongo wa kabiri uvuga gute? "Ico gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwengatwenge." Ndakwifurije ngo Imana yuzuze akanwa kawe ibitwenge muri ino ndwi. Haleluya! Muri ino yinga twatangiye kuri uyu munsi, haleluya, Umwami Yesu yuzuza akanwa kawe ibitwenge, ibitwengatwenge. Twari twuzuye ibitwenge, haleluya, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Haleluya! Hari igihe tutaririmbye, hari igihe inanga zacu zari zimanitse, haleluya, ariko noneho akanwa kacu kuzuye indirimbo. Icyo gihe mu kanwa kacu hari huzuye ibitwengatwenge, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Reka nkwifuriza ngo Umwami Yesu akuremere indirimbo yawe nawe. Haleluya, amen. Umwami Yesu akuremere indirimbo yawe nawe. "Icyo gihe mu mahanga bavuga bati: 'Uhoraho adukoreye ibikomeye.'" Mu mahanga barabihamya, bakavuga ngo: "Uhoraho adukoreye ibikomeye." Ni koko, Uhoraho adukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Amen. Ni koko Uhoraho adukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Mwibuke yuko nabasomeye haruguru, bano bantu bari baramanitse inanga zabo, bari inyagano, bari impunzi, bari bamerewe nabi, bari bafashwe nabi. Abantu bakagenda bakababwira ngo: "Se ko mutariko muraturirimbira izo ndirimbo zanyu?" Barareba ngo: "Se tworirimbira Imana gute tumeze muri ko gutyo?" Ariko umunsi batashe, haleluya, ngo bari basa n'abariko bararota. Ndakwifurije ngo Imana igukore igitangaza. Hari igihe Imana ikora igitangaza ukibaza mu mutima wawe ko ndarota. Bari bariko basa n'abantu bariko bararota. Ngo ico gihe mu kanwa kabo Imana ikora ibintu bibiri: akanwa kabo ikuzuza ibitwenge, ngo n'ururimi rwabo iguzuza indirimbo. Baravuga ngo: "Ni koko Uhoraho dukora ibikomeye, natwe turanezerewe." Reka nkwifurize rino jambo: Uhoraho agukoreye ibikomeye. Birashoboka, muvandimwe, Uhoraho agukorere ibikomeye. Uhoraho adukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Reka ndakwifurije ngo Umwami Yesu agukore ibikomeye kandi unezerwe. Ndakwifurije kunezerwa, ndakwifurije ngo Umwami Yesu akunezeze, Umwami Yesu anezeze urugo rwawe, Umwami Yesu anezeze abana bawe, Umwami Yesu anezeze ubuzima bwawe. Hari ikintu wari umaze igihe kirekire urasengera, reka nkwifurize nawe Umwami akore igitangaza, umere uririmira umere nk'abantu bavuze ngo: "Twari tumeze nk'abariko bararota." Hari igihe Imana ikora igitangaza ukibaza kuri kurarota, ariko ari ukuri utari kurarota. Amen. Umunsi Petero yavuye harya muri gereza bamufunze nabi, buca bamwica, ngo bamukuyeho, ngo yari umumarayika amaze kumuhagurutsa, ngo yariko yibaza ko ariko ararota. Ngo ageze hanze, ngo aravuga ngo: "Singiko ndarota, ahubwo umumarayika w'Umwami Imana yankuye hariya hantu." Umumarayika w'Umwami Imana agukora icyo gitangaza nawe. Haleluya. Twari tumeze nk'abariko bararota. Araririmba ngo: "Ni koko Uhoraho dukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe." Reka nkwifurize umunezero. Umwami Yesu akuremera umunezero, Umwami Yesu akuremera ishimwe, Umwami Yesu akuremera impundu. Haleluya. Mu gitabo cya Yobu, igice cy'8, umurongo wa 21, havuga ijambo ryiza. Haravuga ngo: "Akanwa kawe izosubira kukuzuza ibitwengatwenge." Amen, haleluya. "N'iminwa yawe izoyuzuza impundu." Akanwa kawe izosubira kukuzuza ibitwengetwenge, n'iminwa yawe izayuzuza impundu. Reka nkwifurize ngo umunwa wawe Umwami Yesu awushyiremo impundu, izawuzuza impundu. Umwami Yesu akuzuza impundu, Umwami Yesu akuremera ishimwe, Umwami Yesu akuremera ibitangaza. Amahoro ya Kristo Yesu aganze ubuzima bwawe. Reka ngusengere. Data, turagushimiye ku ndwi nziza waduhaye umugisha, indwi y'amahirwe, indwi yo kororanirwa, indwi yo gutera imbere. Haleluya. Ndasengeye uyu mwene data uri kuranumviriza, umuremera igitangaza. Yavuze ijambo ryiza ngo: "Twari tumeze nk'abariko bararota." Haleluya. Twari tumeze nk'abariko bararota. Ico gihe akanwa kacu wakujuje ibitwenge. Ndamusengeye ngo akanwa kiwe kuzuye ibitwenge, Mana, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Twaravuga ngo: "Ni koko dukora ibikomeye, natwe turanezerewe." Uyu muvandimwe umukoreye ibitangaza, muremere ishimwe mu muryango we, muremere ishimwe mu Mana, muremere indirimbo, muremere impundu. Urakoze cyane, icubahiro kibe icawe, mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu, amen. Yesu abaheze indwi nziza y'umugisha.